Esta é apenas uma das muitas canções emblemáticas de Bob Marley, que morreu há 30 anos, mas continua a ser lembrado um pouco por todo o mundo e ainda é fonte de inspiração para muitos novos artistas. E nós aqui em estúdio temos um ativista do movimento Rastafari, Jorge Andrade, com quem vou conversar um pouquinho agora só para desmistificar alguns itens que até hoje pairam no ar. Mas Jorge, bu fla bu ka kre ser identifikadu nem como ativista, nem como seguidor de Bob Marley, modi ki N ta identifika-u? Pamodi? Quem é Jorge Andrade? Ami sima Cabral fla-m é simplesmenti un afrikanu ki sta li na nha ténpu, na kel kontestu li, na mumentu ta faze algu kada dia di midjór pa djuda nha povu midjora se kondison. Pur isu ki N ta fla ma i karateriza algen di sigidor ô di ativista di movimentu Rastafari, mi N ka kre kel globalizason di kel kuza la. Pamodi é kuze ki bu ta faze ô ki algen ka sta odja, é kuze ki bu sta faze, é povu ki ta fla bo é kenha. Ten txeu komersializason di kel fenómenu li. E splikason na internet e kel kuza la ma ki ta fla revolucionários di internet e www kel kuza la e só fachada bu sta ntende ma ki Mas agora ku fla ma bo sta li ta kontinua kel ki Bob Marley pregaba modi ki bu ta atxa nton ki algen debe txomau? Bom é ka Bob Marley ki pregal em primeru lugar é um movimento afrikanu ki kumesa sékulus milharis di anus atras antis barku skravu binha kel kuza li tinha Mau Maus na Kenia dja papiaba del e na Egiptu kel ki ta fla Kemet Kel kuza li tinha. Faraós tinha kel kabelu, bu ta odja-l ben óbviu, tinha un barba ki es fla barba falsu, má ka nun barba falsu. Éra ómis auténtiku. Kuzê ki é barba falsu? Barba falsu é u ka ten barba. Bu sta ntende modi? É un kuza mutu konplikadu. Agora mundu ta krê sinplifikau el pa e pô-l pikinoti, es ta txoma-l muvimentu rilijiozu, kel é falsu, es ta fla un muvimentu rastafari, kel é falsu, muvimentu spiritual. Spiritualidadi é manera ku ta anda, manera ku ta respira, kuzê ku ta kontribui ku algen, tudu kel é spiritual. Kuzê ki nu sta nel gósi é spiritual. Pamodi ku atxa ki Bob Marley ten kes milharis di pesoas ki ta sigi-l na na mundu interu. El, se mensajens é sénpri kes mensajens di pas, de, de não à violência, não à repressão social. É os mensagens dirigidu sobretudo pa kontinenti afrikanu, mas el ten fãs spadjadu pa kuatu kantu du mundu. Izatu. Bon, ma kel-la sima N ta fla di novu, sénpri N ta toka na Inperador di Etiópia dja falaba di kel kuza li, el fla sénpri, enkuantu ten opreson di un rasa sobri kel otu, bu ten kel diferensa di kor di peli, kor di odju, ta ten disputa i géra, ma ser umanu ka sta ben, afrikanu ka sta ben fika li ku brasu kruzadu pa dexa kel opreson la kontinua. É ka pamodi es é fan di kuze ki Bob sta papia. Bob kuze ki sta papia, kuze ki mi sta papia, kuze ki nhas netu ta ben papia, kuze ki Cabral papia, kuze ki tudu algen dja papiaba milharis i milhons di anus atras. É ki ser umanu ta gravita senpri pa kuza di puzitividadi, bu sta ntende? Es sta papia dretu, es sta papia bons mensajen, ma nu ten montis di otus algen txeu konbatentis ki dja faze-l di várius forma. Pur isu, é sénpri si. É ka pamodi é Bob, nau. É kel enerjia ki el ta karega. El é un veíkulu, é sima kel kopu di agu li, bu sta ntende? El é kel kopu. Más inpurtanti é kel agu ki sta déntu del, bu sta Bu sta persebe? fla ki kel ki Bob faze ô ki el fla dja ben di milharis di anus atras. Má nton, pamodi ki el ganha kel spreson másimu ku Bob? É izatu pamodi forsa ki el karega ku el. É sima mi N ta karega ku el ku forsa, tudu algen ta ben ta fla, Bo, pamodi ki bo é si? É ka pamodi mi é si. Ami é un veíkulu ki sta li. É kel mural di kel kuza, N ta faze-l ku serteza. N ta difende-l. Kenha ki é Cabral? Cabral é un veíkulu. Pamodi Cabral fika Cabral? El fika Cabral pamodi el kridita nel. El tanbe kridita É na sobretudu kuza ki kes el sta mensajes di fazeba. puzitividadi, ne? Izatu, é kel di nos afrikanu nu ka sta ben seita kel kuza li mas. Pamodi su rapara e ka ta da, e ka ta da. 500 anu no nu ta governaba mundu, nu ta kontrolaba planeta Tera. Di repenti nu fika na subsolu la ta kata migalha. Nau, e ka ta da pa aguenta, bu sta ntende? Ma bu ta atxa go ki es kes legadu ki ki nu ki nu erda-l di Bob ou di kes otus gentis a muitus anus atras, Bu atxa ki sa ta faze eku na mundu di oji undi ki sa ta impera viulensia, represon? Ker dizer ki inda pesoas ka ka asimila E kes ta. mensajens di puzitividadi? Nau, e ta. Kuze ki N ta fla senpri diretu, enkuantu kes nasons ki ten puder, kes G8 ô G20, enkuantu es ka tra kel strangulason ki es tene na Afrika, kes prublema li ta kontinua. Bu sta ntende? E ka, e ka ta ben di nun lugar, e ka ta ben di ventu nen di ar. Kel kuza li é un kuza diretu ki sta ta kontise na Modi ki planeta algen Téra. pode faze fasi a un situason di kel-la? Kel-la é kada un di nos ten un grandi trabadju a faze. En primeru lugar, konsiensialismu, kel revoluson ki Bob ta fla, el ta fla kel skravatura mental ki es papia del. É bo bu liberta bu kabesa di kel kolonialismu mental, ha? Bu pasa kes ensinamentu pa bus fidju, dipos nu ta pasa pa nos familia, ta pasa pa kumunidadi, ta pasa pa país, pa planeta Téra en global. É si ki ten ki bai, ma ten soluson sin, pamodi kel ki omi faze, omi torna faze, pasa Istu torna ker ben. dizer ki komunikason sosial, skola, familia, tudu ten un papel preponderante Tudu nes ten un matéria papel li. preponderante. Kuazi gosi li odja kel ki nu falaba li, ben un pesa li ki ka djuda nada, pamodi es ben papia di kuzê? Ten papia di droga, dipos ten papia logu di Bob Marley. Kel-li é ka bon. I es é un mitu ki algen meste disfaze, ser rasta ka ker dizer konsumidor di droga. Tudu ta ben, ma tudu algen é diskontroladu, mosa li ta droga, mosa li ta bai, ta bai, ta ben, é kuzê? Nos nu ba skola. Ten arkitetus, ten enjenherus, ten tudu kela, ten menbrus di guvernu, ker dizer, ten otu kuza. I e ka so kel kuza algen ku kabelu, bo es ta ben identifika-u so mo kabelu. Mi N fla-u, si algen dentu di guvernu ki ten kel ideia ki ta kontinua la pa prumove kel ideal afrikanu di midjora kondison di povu, e ka si, e ka so bu ben djobe algen, bu odja la, djobe algen ta pasa na rua, kel e rasta. Nau, kel e ka si. Gosi e ka 1980, nau. Gosi nu ten un 30 tenpu. Anu dja pasa, kel mitu la kontinua. Ta kontinua ki li na Kau Verdi ten kuzas ki nu kre adapta pa el, nu ta bai rapidu. Também bu ta txanu ku iPod Kel-li ki gosi N krê li, ka flaba ta bo. ntende Nton, ker bo. dizer ki kada jerason ta ba ta ta ba ta tra na kes na kes konversas, na kes legadu di Bob Marley, kel ki ta konve-l midjór. Izatu. Má é kel algen sta fla, odja, fésta na Son Visenti, é bo mau ki ta selebra fésta di mórti di un algen? Sin. Kel-li é na undi ki ta fazedu. Bo nasimentu ningen ka ta selebra. É un fórma di omenajen, di omenajen a Bob. Omenaja algen na bu vida. Omenaja-l na manera ku ta vive, pa inspira-u abo pa faze-l. Ago ben omenaja, mi N ka ta omenaja, bu sta ntende kuzê N sta fla-u? Omenaja-l na kada dia. Faze festa oji noti, manhan bu ta manxe moku, kel-li é kuzê? Kel-li é ka nada pa komunidadi. I kel-li é kóntra tudu kuza ki Nesta papiaba del. I ka sô el. E ka ten nada ver propi. É pur isu N fla di kel kumersializason. Pamodi é inpurtanti djobe algen modi ki es ta vive. É onti i manhan. E tudu ta gravita a tornu di kumérsiu. Tudu, tudu. É kel-la. Agora, bu fla, bu fla antis di nu kumesa nos konversa ki bu é ka fan di múzika di Bob Marley. Nau, fan nau. Fan é kes kuza, modi ki N ta fla, é un kuza mutu banal dimás. Fan modi? Mi kel ke ta faze, mi N ta faze, bu sa ntende? Modi? Só ki mi N ka meste ben faze-l pa N sakedu na palku, bu sa ntende? Mi N ten nha palku ki N ta sakedu nel. Nu ten jovens ki nu ta labuta ku el dia a dia, bu ten prubléma di gangs na komunidadi li sin sin, ki é un situason gravi. Bu sa ntende? Mi N ka meste pa mundu konxe-m, mi basta nha povu li na nha komunidadi, kes jovens di li. É un trabadju ku pode faze silensiozamenti sen sen lus di ribalta. Izatu, bu ta torna imortalizadu na bu trabadju. Kuzê ku sa ta faze. Mídia ka ten ki ben mostra kuzê ku sta nel, es ka ten ki ben pô na tilivizon, bu ka ten ki obidu en jeral, má bu trabadju é se. Pur isu ki N fla-u, Bob faze kel-la izatu. El é kanta ku konvikson, é kel-la ki é se arma, sima ki el fla. El é ta luta kóntra kel prubléma li ku un arma sô, ki é múzika. I nos tanbê, nos tudu nu sta faze-l. Má kuzê ku ta atxa di kes mensajens ki múzikas di Bob Marley ta pasa? É múzikas. Tipu kes múzikas I Shot a Sheriff, No Woman No Cry, kes múzikas enblemátikus ki é sénpri atual. É tudu múzikas di povu. El é voz di povu. É kuzé ki getu ta kre papia, bu sta ntende modi? É pamó esi afrikanu sta ta sufri. É fla kuan bon é agradável é irmons sta xintadu djuntu en perfeita armonia. É tudu kuzas ki sta na Bíblia, má é ka relijion, é spiritualidadi. É kuzas ki Áfrika sta pasa. É fla Zimbábue, é kanta, má el é kanta-l pamodi kel-la ki é se arma. El éra un diplomata di kontinenti afrikanu, el éra un sérvu di inperador i tudu kel linha di inperadoris di Etiópia. I é kel-la ki nos tudu nu ta faze. Pur isu ki N sta fla, ka ben txoma-l un movimentu en si, pamodi kel kuza li ten milharis di anus. Ta ultrapasa própi É movimentu, mutu termu más grandi ki movimentu. kel-la. Kes mensajen di kes múzika la é kuzas ki povu krê pâpia, povu ka ta dadu mikrofóni pa spresa. Bu sta ntende? Povu ka ta dadu kel patamar pa xinta li na tilivizon pa e fala. Dja ta ben omis ku mudjeris ki ta ben pinta kel papel, e ta sakedu na palku, e ta fla-u kuzê ki getu, kes kumunidadi sa ta pasa, bu sta ntende? Ta ben ta traze-u e notisia la di getu, sima rap music ta faze kel-la, kel-la ki reggae ta faze, e kel-la ki jazz ku blues ta faze. E spresons afrikanu ki ta ben traze kondison di un povu. Má si nu ka papia, ken ki sta da-nu el? Mídia ka ta da-nu el, CNN ka sta da-nu el, bu sta ntende? Pois é, bu fla bu ta difende pesoas ki ta faze es trabadju na silénsiu. ta fika en pas ku se konxénsia ma es ta faze kel ki debe faze, má entritantu bu ten oportunidadi sin sin li di enderesa mensajens a kes jóvens sobritudu ki ta fla ma ta sigi Marley, entritantu ta bai pa kes stória di uza kabélu rasta, fuma padjinha pamodi es ta atxa ke kel-la ki é sigi Marley. Kuzê ku ta flaba es nes mumentu? Izatu, kel-la ten un é un kuza ki dja nota txeu, jóvens ta studa na universidadi, tudu ta ben ku kel dread, es ta txiga li i dos dia ki es ranja trabadju, e korta kabélu, sai pa li i ker dizer, dja es bira sériu. I antis kuzê ki bu sta nel? Antis kuzê ki bu éra? Bu sa ntende? É un ideia tudu perversu ki povu tene di kel kuza li sin sin. Bu ten ki ntende, se ka tokau bu alma propi, e ka sa ta tokau pa bu pa bu movimenta pa algu. Bon fla, é di vida ti morti. Bu sa ntende? Pamodi é un kuza sériu, é ka nada pa algen ben trosa ku bo nau. Pamodi mi N fla, ningen ka sa ben trosa ku mi di nada. Bu sa ntende? Pamodi mi N ta sta na mundu di nogósiu, N ta trabadja, bu sa ntende modi? N ta kontrola un ikonomia, N ta kontribui, N ta djuda guvernu di várius manera sen guvernu da konta. N kre tra-l kel subkargu ikonómiku ki el tene, bu sa ntende, di idukandu jovens pa es ka ba na kriminalidadi, pa es ka ba kadia, tribunal, advogadu, tudu guvernu ten ki akata kes dispeza li. I nha trabadju é kel-la, pur isu ki N sta fla, mi é imortalizadu na nha korason i na nha konsiénsia. Pur isu, asi, oji, ba selebra Bob Marley, oji noti monti des ta bai ta enbriaga, es ta droga, dipôs es ta deta, manhan di sédu, dja kaba. Undi Bob Marley? Ok, Jorge, muito obrigada pa es conversa que nu teve li, sim, di muito elucidativo. Serviu para desmistificar alguns pontos que ainda pairam no ar 30 anos após a morte do monstro Bob Marley, o ícone do reggae.